Rugyan tayo, daytoy tallo nga aldaw nga liturhiya tayo ti Tridoo ti Paudia pangrabii panagtutok ipapatay ken panagungar ti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Iti daytoy nga panagsakripisyo tayo ti panangdalos tayo ti bagi tayo. Dumawat tayo iti panulong ti Apo, makikaysa tayo kenkwana ti panagtutuok na. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Datay amin ko na tayo, agkonpesarap, iti Diyos sa manakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isungag pagpakaasyak ken Santa Maria nga nanay nga Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
Kumararag tayo. O Diyos nga amami, rambakan mi tinasantuan apan ang rabii ni Kristo nga anak mo, idisakbay ayawat na ti bagina amatay, imbati na daytoy apang rabii iti iglesia na. Tapno iso ti baro ken agnanayon a sakripisyo, ken kastapay apadaya ti ayat na. Ipaay mo kadi, ta iti daytoy na ingat apateg na nga Eukaristya, masarakan mi timang ni binibi nga ayat ken biag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Ti may basa na adaw iti libro ti Exodo. Kinuna ti Apo, kada Moises kena Aaron ijay Ehipto. Kada kayo daytoy abulan, ti umuna abulan iti tawen. Ipakaamuyo iti amin nga umili ti Israel, ka iti may kasangapulo nga aldaw iti daytoy abulan, masapul a pumili ti ama, ti pamilya, iti urbon a karnero, wenno urbon na kalding nga agserbi ti pamilyana. May isang urbon iti tunggal pamilya. Nubasit ti bilang ti maysa a pamilya, ket di da maibus ti sanga bukel nga urbon, dayta a pamilya, ken ti kasitgan a karuba na, mabalinda a pagsasangwan ti maysang urbon. Kas mayan natop iti bilang dagiti tattao, iti dayta a pamilya, ken sigon ti kabaelan a kanen ti tunggal tao. Masapul a pilyan yu ti urbon nga awan pakababalawan na. Kalakyan nga agtawen iti maysa. Karnero man wenno kalding. Ipupuk yu ti animal, ket iti karabyan iti may kasangapulo ket upat nga aldaw iti bulan, parsyento ti intero nga Israel dagiti animal. Masapul a mangalada iti dara, ket iwarsida iti agsumbangir a bawtek, ken iti ngatwen ti ruangan dagiti balay, apakasidaan dagiti animal. Iti dayta arabii, masapul a matuno ti karne, ket may pangan iti tinapay nga awan lebadura na, ken iti nateng a napait. Kastoy to ti pannanganiyo. Masapul a nakakawes kayo akas agbiyahe. Sisasapatos kayo, sisasarukod kayo, ket darasen yu akanen. Daytoy ti piyesta ti Pasko a pamadayaw kanyak nga Apo. Iti dayta arabii, sursurek to ti intero nga Ehipto ket papatayek ti amin nga inauna nga anak a lalaki iti pagilian, tao man wenno animal. Dusaek to ti amin a didyusen ti Ehipto, siak ti Apo. Agpaay to ti dara, anay warsi kadagiti bawtek, dagiti balbalay, apagilasinan iti balay, apag naedaniyo. No makitak ti dara, labsan kayto. Awan to ti pakaanan yu intun dusaek ti Ehipto. Masapul arambakan yu daytang aldaw, kas maysa na sagradua na fiesta, mangipalagip kada kayo iti naramid ko. Rambakan yun to iti agnanayon. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio.
Ania ti mabalin ko nga isubad iti Apo, kaday ti amin nga imbag nga impaay na kanyak. Mangidatagak to ken kuana iti daton nga inumen, apagyaman ko ken kuana, tain salakan na. Maladingitan ti Apo, numatay ti maysa kadagiti pinili na. Adipen nak o Apo, agserbi aken ka, kasi ti panagserbi daydi nanang ko. Inted mo kaniyak ti waya-waya. Iruknoy kunto ken ka ti daton a pagyaman, ket idatag kunto ken ka ti kararag ko. Iti imatang dagiti amin na tattaom, tumpalek tu tin karik ken ka. Ti maibasa, naadaw ti umunasurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tainawat ko iti Apo, iti panursuro, nganyawat ko met kada kayo. Iti rabii a panakalipot ni Jesus, innala na ti tinapay. Kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinispisi na ti tinapay. Daytoy ti bagik, nga agpaay kada kayo, kinunana. Aramidan nyo daytoy, pakalaglagipan nyo kanya. Kastamet, akalpasan ti pangrabii, innala na ti kopa, ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro at tulag, anapatalgedan ti darak. Tunggal inuman nyo, aramidan nyo, apakalaglagipan nyo kanya. Taginggay ti panagsubli ti Apo, ipakaamuyo ti ipapatay na. Tunggal mangan kayo iti daytoy at tinapay, ken uminom kayo iti daytoy a kopa. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos, tumakder tayo.
Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Kasangwanan Kasangwanan ti piyesta ti Paskwa ammo ni Jesus adimtengan ti tiyempo nga ipapanaw na ditoy lubong ken isusubli na iti Ama. Inayayat na dagiti tattao na ditoy lubong when inayat na ida agingga iti panungpalan. Madama idi ti panangrabi ni Jesus ken dagiti adalan na. Insurrect ti Diablo iti panunot ni Judas nga anak ni Simon Iscariote. Aliputan na ni Jesus. Ammo ni Jesus nga inted ti Ama kenkwana tinananay apan nakabalin. Ammo na met anaggapo iti Dios ket agsublinto iti Dios. Iti kasta timmakder ni Jesus iti panganan ket inikkat na ti kagayna sa nagbarikas iti tualya. Kinargaan na ti maysa iti palanggana, maysa a palanggana iti danom. Ket binugwan na ti saka dagiti adalan na sana pinunasan ida iti imbarikas na atwalya. Iti dumanon ni Jesus ken Simon Pedro kinuna ni Pedro, Apo bugwam aya dagiti sakak. Saan mo pa'y amaawatan itano anya ti araramidek ngem maawatam tumet laeng insong bat ni Jesus. Kinuna ni Pedro, oray ka ano di mon tubugwan dagiti sakak. Nujak bugwan dagiti sakam, saan kan ama ibilang nga adalak, insong bat ni Jesus. Apo kinuna ni Simon Pedro, saan lang arod adagitoy sakak, ngem uray pay dagiti imak ken ulok. Kinuna ni Jesus, tinakadigosen saanen a masapol nga agbuggo, tanadalusen. Malaksid dagiti sakana. Nadalos kayo amin malaksid iti maysa. Ammon ni Jesus ti manglipot kenkwana, isot gapo na kinunana, nadalos kayo amin malaksid iti maysa. Iti nabugwanen ni Jesus dagiti sakada, nagkagaymanen ket nagsubli iti lugar na iti panganan. Maawatan nyo kaditi kalkalpas ko nga inaramid kada kayo sinaludsod na. Awagandak iti maestro ken Apo ket umno ti kunayo tapod numet ngarod no siak nga Apo ken maestroyo binugwak dagiti sakayo rebbeng yumet ti agbibinuggo iti saka ta inikkan kayo iti pagtuladan tapno aramiden yumet akas ti inaramid ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka, o Kristo. Agtugaw tayo. Nimbaga malam tayo amin Apo. Tradisyonal nga aramidan tayo. Iso dahi ti pan nakabuggo. Uray di ubingak. Pag dagijay lalakay. Usually ka lalaki ngamin. 12 apostles nga rod. Masubla-sublat. Tagpili da kadagijay. Ayan barbarangay mi. Kada sityo, no sino ti mabugbugwan ti saka na. Kauray dagidi amang mi, dagidi uncle mi, na bugbugwan damot, napupuutak mo't nga mabugbugwan ti saka da. Katalaga nga kakaasi ni Padi di ayan mi idi nga mangbuggo kino tapok nga rod mo digad kasamer naghamang agtudtudo idi. Katapok na ide nangrona ni amang ko ide awo mo sapatos na puros rangyad jay anyo mo rangyad ata social kayo mat rengyad puros rangyad kada dagiti kukuna kada gitay amo yun ati kukumi nga manalon bagkan nyayo ata nalilinis na kami kaawan so pampanunutek tatay kasano mga tay di bugbugwan daday di amang ko Diyos ko ti kersang na nakersang ti saka di amang ko. Uray da kulap pa'y kaya yan tulakat ti sakat hanggarot agsinsinilas. Sa lagsinilas na mapan makimisa, dahil dragon nga mabaling nga pagpalsiit, piman mabugwan ni amang ko nakadragon. Kaya imagine mo di tapok, aji pagnaan mi. Nagrigat ti danom di San Jose, 30 minutes mo nga parwaran.
Tradisyonal nga pamuggo, tuladan tayo di maudi nga pangrabii, binugwan na, pisaka dagiti adalan, hindi bugbugwan da, pagtutungtungan da di ayan may, nagandagay di mabugwan, sino nga tati Judas kada tayo, agpipin na pilit da. Lagi jakin po ikanto na sino Judas kada kayo, mga apostoles tatanya, umupay, sino ti Judas kada kayo, ti kano Judas kanya, yun, da siding ti ubot na. I-check yun to, nga babae na sinatid siding ti ubot na kadagito, iso ti Judas. Adda talo nga ibagana daytoy liturhiya tayo tatta. Talo ti ipasimudaag na. Tahaan laeng ti liturhiya tayo ti original, di pan nakapabaro ti lana. Tattay ko mabigat. Ijay inaramid tayo dibigan idi Lunes. Ngam datay dito Ilocosor, dito Nueva Segovia, idi Lunes ti panang pabaro tayo ti lana for pastoral reason taapaya adu nga rod dagiti adayo ti parokya na Cervantes Carino kano nagmisa da dijay sada agawid tatta for this mass adayo launay nang runa idita narigat pay ti dalan kuray pay tatta narigatan da pay laeng iso nga impalunes tayo di pamuggo ngem actually ti liturhiya ko matatay ko mabigat ti pan nakapabaro ti lana panagkari ti papadi. Santo da ito'y pamuggo. Kada ito'y nga liturhiya tayo, adda talong ipasimudaag na. Umuna, ti panangilungalong ti Eukaristya. Idi pinispisi na ti tinapay. Anya ti imbaga na dito'y ni Apo Isos. No kaya di sa bali nga ebanghelista, imbaga na amin di imbaga ni Apo Isos. Beraka, hanga beraka, beraka. Anya ti beraka, piyastada nga mangpartida iti kasayaatan nga karnero kalumagan dahiti nadadalos unblemished lamb anya ti ramrambakan da kanenda nga sa nga pamilya wano saan iraman dati kaaruba dano handa maibos anya da ramrambakan da 400 years idinawaya-wayaan dagiti Israelita ija Ehipto idi dosaan ti mamapatay ti Diyos ida anya ti kastanan dayjay dara ti karnero kunanan imilatyo jayan ti bautek day ta kumaayan ti amba tayo diyan ti ngato ti ruangan tayo nya day markaan nyo ti dara ijay ngato natan tun umay ti anghel ti patay haanto nga matay nang runa ti inuuna alalaki dagiti lalaki kunan haanto nga maangol kinaaramid dayta idinaaramid day nga naisalakan dan dagiti tattao ti Israelan tinawon a piyesta dati ramrambakan iso di beraka piyesta ti tinapay pan nakapispisi ti tinapay kunana dayjay ketata iso ti rambakan tayo mat ni Apo Isus rinambakan nata Hudyo garod isuna kenapan nakipiyesta nangan adin no ti pangrambakan tayo ti piyesta kunana iji maikadwa nga kadsaaran ti balay ibagayon to nga ito'y ti pangrambakan ti Apo kunana kadagiti adalan na panda kay di mang manganda sinurot da nagkanta da ti himno nanganda daytoy ti kopa tadda kopa nga paginuman adda pang pispisi nga tinapay ngem pinagbalin ni Apo Isus nga naidumduma iso nga naiduma daytay rambak tayo tatan rambak ni Apo Isus naiduma kadagiti Hudyo anya dayjay inaramid na kitaan nyo anya inaramid na idi pinispisi na ti tinapay kunana daytoy ti bagik haan nga kasawan ti sauna kadagiti Hudyo dayjay beraka awan daytoy ti bagik iso nga maipaay to kada kayo kadagiti amin, kadagiti ado at tao, maipaay kadagiti ado at tao. Iso di consecration tayo. Nya? Ore, idinalpas nga nanganan, nangala ti kopa, kunana, daytoy ti darak. Nga maibuyat intero alubong, tapno mapakawan dagiti basbasol. Haawan iji beraka dayjay, ngam dayjay ti sao nga mismo ni Apo Isos, iso nga inlungalong na ti misa inrugina iso dayjay ti first mass di last supper iso ti immuna nga misa ngem tayo ang ako naan nga dayjay immuna nga misa gapo ta ramrambakan tayo nga tinawenan aging gana nga nakadanon kada tayon ramrambakan tayo di value di pateg di importansya
kin DJ kasano ti pa mga importansya. DJ imuna nga misa haan nga naksayan ti patig na aging gana tata the same mass kanya tayo. Iso nga last supper iso DJ ramrambakan tayo. Iso nga dayto nga aldaw na ilungalong ti nasantuan a misa. Kano na ilungalong ti nasantuan a misa anya ti maikadwang ilungalong na ilungalong met ti kinapadi. Awan ti misa no awan ti padi. Daya tinalawag. Awan ti misa no awan ti padi. Uray pa no dagito nga agin pa padi mo ditoy, nga agin pa komunyon. Uray alaen da daya tinapay kin arak no awana kon tamang misa dadto nga ilibasen. Daytoy ti bagik alaen nyo kaninyo, daytoy ti tinapay alaen nyo, agikin numunyon dametten. No haan da nga naordenan, uray suruten da nga mismo DJ libro tayo, aramaten da amin nga gamit, haan tulat ta nga agbalin a misa. Apaya, masapol nga ti tapno agbalin a nasanton a misa na ordenan. Nga lalaki kanya tayo, nya na ordenan a lalaki. Kasi DJ iso nga na inlungalong na ti Eukaristya, inlungalong na tinasantuan a misa. Ay kina Eukaristya, inlungalong na ti kina padi. Isong nagsinurot na santuan a misa, kina padi. Ti maikatlo nga ibagbaga na tatada iti liturhiya tayo, ti panangibaon, yan iti commandment, panangibilin iti brotherly love. Ti panangayat iti kabsat. Isong nga niya inaramid na nagserbi. Nagserbi, binugwan na dagiti sakada, agiin nayat kayo, in kayo, agsisinerbi kayo, agbibinuggo kayo, met. No kitkitaan tayo tinasantuan a misa, ti kinapadi kakabsat ka, awan Apolos ti kinaman naging bubukod, na awan pinanunot na aparakan niya na. Ni Apo Padi, isungorod nga da tayo, as far as the Catholic Church is concerned, haan nga mabalin nga agasawa ti padi. Haan nga mabalin nga agasawa apaya, di atensyon na madivide. Isugar nga ti asawaan na simbaan. Ited na di buo nga bagina, kung nangar di gospel ni San Mateo, nga niya ti kunana, ada dagiti haan nga mga sawa, gapo ti panagserbida, panangiwaragawag dati ibang helyo. Isugarod nga haan nga pulos da, no panunutin ko madiyay padi, no panunutin ko madiyay lalaki, hangko kayat, taapaya hangko itad di bagik iti panagmisa, itad ko iti pamilya iso dijay, mapan iti pamilya. Iso ano kitaan tayo dito kakabsat, awan ti kinaman naging bubukod. Tinasanton ay Eukaristya, maipapan iti sabali, ni Apo Isos, mauri abang rabii, nanganen. Anya ti ibagbaga na, paay kadagiti amin, kadagiti ado at tao, haan na pinanunot di bagina. Ti pinanunot na iti sabali. Dayjay ti bilin, iso day ti naaramid ditoy, iso ti ilunglungalong na ti bilin ti panagayat kadagiti kakabsat. Iso nga haan nga ag-combine, haan nga mabalin nga agtipon, tinasanton a misa, ken kinamanagim bubukod. Haan nga mabalin nga uray siyak, nagmisa ak uray may saak, haan ko nga araramidan na tanasanton a misa para kanyak laeng, no. Ayaw araramidak, I'm celebrating the Holy Mass in the name of the whole church. And for the Catholic Church, para iti amin, uray may saak nga agmisa, haan ko mabalin nga bukudan. Araramidak itinagan ti simbaan ken para iti Universal Church, ti Catholic Church. Iso nga haan nga mabalin nga agtipon, ti hamo mabalin nga kuna nga agtipon di kinaman naging bubukod ken iti nasantuan a misa, tati aramid nga nasantuan a misa para iti sabali. Iso nga idiindaton nan ti bagina ni Apo Isosen, mapispisin ti tinapay iti altar, para iti sabali, haan nga para kanya na, haan nga naitanok nga ron ni Apo Isos, haan na nga intanok ti bagbagina, iso nakatibim mababaa, ta sino na itanok, dagiti tattao na. Iso nga ron nga kuna tayo din na minsan, inarakop na ti panagtutuok, tapno ti tao, maitanok.
Kasyamat kanya tayo. Nubilin na kanya tayo ti panagayat ti sabali, haang kang agbali nga managing bubukod. Kakontra na, tinasanton amisa, ti selfish nga tao, ti managing bubukod nga tao. Para iti sabali, para iti gimong. Kanya mo ti ibagbaga na kanya tayo kakabsat da ito yung nga rudtat, nakitaan tayo ti wagas, ti panagbiag tayo nga rudtat, kano i-apply tayo, iti panagbiag tayo. Bilin na ti panagserbi iti sabali, panagayat iti sabali. Kinuhaan tayo nga mabalin, ti agbalin nga kinaman naging bubukod, kas ano nga rin ti biyag tayo. Agpay sumat niya, kaya mo ti agbalin nga naragsak. Sino mayat nga agbalin nga naragsak? Naikaawan, agtutuok, may lansa kay kumaamin no bigat. No kaya mo ti agbalin nga naragsak, agayat ka. Awan makatipid king ka, nga agayat kin ni kabsat mo. Uray pa'y hadda ka nga sa papakan, dayta ti pudpud no akin naragsak. Tano ti pampanunutem ka di para kanyam, anya ti iyayat na kanyam, ay hamo makontrola ta, masaksaktan ka laeng. No ti pampanunutem ka para iti bagbagim, tahan na nga inted, parparigatem lata bagim. May salaeng tirumbang aramiden, kala ko ma di pamilyam. Nagpamilya ka, anya tirumbang aramidem, ibuhos mo ti ayat ita nga pamilya. Addaman trabaho mi ti sabali, addaman sabaling aktibidades mo, ngam ti kang runaan na buhusam ti ayat dayta nga pamilya, dayta ti pudpud no akin naragsak. Iti pagtrabahuan tayo, no mariirinada nga da kayo, ay ayaten ni Apo Diyos ida, gapuking ka, dayta ti pudpud no akin naragsak, haang kang agpampanunot nga para kanya. Haang ka nga agbali nga managing bubukod nga agtrabaho tayo, iti maysa nga pagtrabahuan, siyak ti maitantan o kakontra na tinasanton amisa dayjay. Kakontra ti Eukaristya dayjay. No kuna tayo nga dati aramidan tayo katapno maitanok ti bukbukod tayo nga katatao, kakontra ti Eukaristya dayjay. Dati imbilin na nga rod, dito nga rod na ni Apo Isos nga mismo tinangted nga rod ti pagtuladan, nga anya day nga pagtuladan, inted na ti biyag na, tapno maitanok ti sabali. Miso nga haan nga pulos nga mabalin, nga agtipon, ti kinaman naging bubukod, ken ulitin tayo, tinasantuan nga misa. Kaya iso tibilin na kada tayo. Kanukas di nga rod tibilin na kada tayo, anya mo ti misyon tayo, iwaragawag tayo, ituloy tayo, dayta nga ayat. Nagmayat ko mga rod nga kuna tayo. Datayo amin nga makimismisa, datayo nga umawawat tinasanton ay Eukaristya, ti panangited ti bagi, mariri na ko maamin nga tattao, ti ayat ni Apo Diyos, babaan kanya tayo. Mari na ko maamin nga tao nga masalaw tayo, nga ay ayatin ida ni Apo Diyos, babaan ti aramid, kinasayaat nga kababalin. Dahil dyan nga, iso nga no, umawat ka, tinasantuan ay Eukaristya, tinasantuan ang misa, ipariinam, iwaras mo kadagiti tattao nga iso da ay ayatin ni Apo Diyos, babaan ti kababalin mo. Anya pa iti kang runaan na, dahil ti kinapading inlungalong nahaan nga para misa, panagserbi, panangited ti bagi nga agserbi, para iti sabalihan nga di bukbukod. Panangidaulo, na espirituan, panagserbi, isugod nga binugwan na ti sakada. Tapaya impakita na, apay nga di ulo dati binugwan da kuna na tinakadigusen, haanen nga nadalusen, malaksid jay, saka. Kababaan nga aramid, no kumano, kanyada niya, kanyada ije kultura da, na dumaduma nga klase ti katulong, di ari ko ma, no di katulong di ari ket isuna mangraman di kanin na no da poison na natanok nga aramid dayay nangato a klase ti katulong dayay no di katulong kay iso mangisimpa di pagiddaan di ari wenno rena natanok a klase ti katulong dayay wenno iso mangluto di kanin na natanok dayay ti kababaan nga klase ti katulong no sumangpeten nga naggaputi biyahe di mangbugo ti saka dayay ari. Iso nga iso ti inaramid ni Apo Isos kadagiti adalan na impakita na ti kinapakumbaba ti panagserbi. No daddo magamin ti misconception tayo ka agserserbi ka ngem adda pampanunutem nga kasla maitantanok ka.
No daddo magaming kanya tayo ka adoa. Ag serserbi ka ngem ti pampanunutem kas ano nga maitan ukak. Kas lamon la kanya tayo nga daddo tumulong ka di simbaan. Wow, very good. Agdonar ka, wow, very good. Agsapsapol gayam ti sopapak na. Ay, ado ti kasjay. So nga kabubutang dagay no dadduma, wow, agdonar, nagmayat. Kaya may mga nga papadi mat, gasampay mo takanayon nga adda cake mo, oy, happy birthday father, oy, adda cake na yan. Namnahan mo na pagustuhan ko na nang, weh, sirinigrigalwak pa ide. Kabubutang, dagay ti tattao nga, agserserbiti pa nang ipagarup mo mayat, nga maadayo gayam, di puso na ti Eukaristya, ta itantan okda mo dayjay. Bagbagida. Nga kung kunak ka dagiti agdaldalos man tatayan. Nagado ti bisita tayo may pilgrimage. Si atin yung adalusan. Bastahan nyo itantan ok di bagbagayo di panagdalos yung hanyo nga itanok di bagiyo tadi ka ito addang han nga pakaisalakanan dayta. Di napakumbaba nga panagserbi, ginadalos ti intensyon nga agserbi, dayta ti makaayo ti imatang ni Apo Diyos. Uri si kati nang dalos ta tabernakulo, no nang dalos ta altar, no addanayon na nga paramag, addanayon na kinatangsit, maikontra iti na santuan a misa. Iso nga narigat ka kabsat, no dadduma ka maalilaw tayo, no dadduma ka adda dijay masulisog tayo nga mangitangsit dijay intulong mo, dijay inaramid mo, dijay sakripisyo, no dadduma ka adda dijay sulisogan na tayo ti demonyo nga ibagana nga itangsit tayo, haan nga pulos. Tani Apo Isos, inaramid na. Para iti tao, maitanok ti tao, nagserbi asi papakumbaba, inted na ti amin na, iso nga tunggal makitam ti nasantuan nga altar. Napispisi ti tinapay, may sa ti ibagbagana, kinapakumbaba. May sa ti arungaeng na, agserbi ka anapakumbaba. Ayatem. May sa ti ibagana, iparinam ti ayat ti Diyos, babaan ti kinapakumbaba mga agserbi ka dagiti tattao na. Ita, marami ti pamugo. Ni Apo Jesus, bugwan na ti saka dagiti napili nga agakem nga apostoles. Ipasimudaag na daytoy ti pudno a panagserbi nga impakita ni Apo Jesus sakbay ti panangipaay na ti biag na para iti sangalubungan. Kabayatan na, kantaan tayo, tagiinayat tayo.
Kentintero alubong, sapay ko mataiburay ti Diyos, dagiti bunga tinasantuan a Eukaristya. Isu a sakripisyo nga insungsong ni Apo tayo, ket kuna tayo iti tunggal panggep, Apo ipakitam kada kami ti ayat mo. Apo, ipakitam kada kami tayat mo. Agpaay ti sapasap nga iglesia. Sapay kuma, tadagiti amin akamkameng na, agkaykaysada amang rambak ti sakramento ti ayat, ngayon sungsong ni Apo Dios, ni Apo Jesus. Dawaten miken ka Apo. Apo, ipakitam kada kami tayat mo. Agpaay kadagiti dadaulo, dagiti amin a nasyon. Sapay kuma, tagtitinulong da, amang ipamuspusan, ti panakataraon, dagiti amin at tao. Dawaten miken ka Apo. Apo, ipakitam kada kami tayat mo. Agpaay kadagiti adaan gurang-gura, ken saan a panakikinnaawatan. Sapay kuma tabingbigan da ti ayat ni Kristo. Amang ikapya kadagiti kadatayo iti Dios, kastamet iti maysa ken maysa. Dawaten miken ka Apo. Apo, ipakitam kada kami tayat mo. Agpaay kadatay amin, ken amin a makikaysa iti nasantuan a Eukaristya. Sapay kuma, tagkaykaysa tayo itintay panagserbi, kas pasurot ni Kristo. Dawaten miken ka Apo. Apo, ipakitam kada kami tayat mo. Nagulimag tayo, tayo matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karakararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karakararag kadakwada. The special intention ni Fred and Letty Mendoza kenti pamilyana, ni Charito Viloria kenti pamilyana, ni Divina Manzano kenti pamilyana, ni Marisa Balise kenti pamilyana, kastamat ni Naida Galo kenti pamilyana. Nailangitan nga Ama, iburay mo kada kami ti Espiritu ti pudno nga ayat, tada ito'y ti kadakkilan a mensahe ti nasantuan a Eukaristya, iso nga insungsong ni Apo mi Jesucristo, iti day dinaudi a panangrabii. Pagkaykaysaan na kami nga anak mo, amang paneknek ti ayat ken asim kadagiti amin na tattao, daytoy ti dawaten mi gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agtugaw tayo.
sumakder tayo. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awaten na kumaday ti adaton kadagita imam. Ket may paayo pa kay daydayawan, ket pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo, tamapudnuan mi arambakan amasansan daytoy a misteryo. Yan tangay tunggal maidaton daytoy a sakripisyo, apakailagay ti Apo. Maaramid met ti panakaituloy ti panakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta iso kas padi nga agnanayon ken napaypayso. Insungsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo. Immo na nga indaton na tibagina ken ka, tapno maisalakan kami a parswa. Sana imbilin nga aramidan mi, ket aramidan mi met inaramid na apakailaglagip mi ken kuana. Iti kasta tunggal awaten mi daytoy a makabiyag at tinapay ti padayaan na santuan. Iwaragawag mi day di panagtutuok na ken ipapatay. Aginggat dinto umay. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Agparintumen tayo. Pudno na Apo abiig ka kinasanto, ket maikari kanday dayawin da kadagiti amin na parsuam, gapo ken Kristo nga anak mo ket Apo mi, babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo, biagem ket pasantuem dagiti amin nga adda, ket di mo sardayan ti mangurnong ti ili nga agpaiken ka, iti kasta manipod ti lileggakan ti init agingga iti lilennekan na, maidaton itasidong mo tinadalos a sakripisyo. Agparintumang dagiti agpakpakaasi kam ngarod ken kaapo babaan ti bilag ti Espiritu Santo pasantuem kad dagitoy daton nga iroknoy mekan katapno makonsagrarda ket pagbalinem ida abagi ken dara ni Apo mi Kristo nga anak mo ken Apo mi. Iso anang ibilin arambakan mi dagitoy a misteryo. Ta iti rabii apan nakayawat na amatay nangala iti tinapay nagyaman ken ka binindisyonan na pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagik iso amayawat to amaipaay kada kayo.
Kasta met akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, binindisyonan na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kenunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadayto iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Itangarod apo ilagip mi ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo, tinagloryaan na panagungar na kenyo uli na sa dilangit. Ket kabayatan di pananguray mi, iti maudi ayay na, idaton mi ti pagyaman mi ken ka, daytoy si bibiyag kinasantuan a sakripisyo. Kitaem kad apo daytoy idaton ti iglesyam, ken ti pannakibigbig mo iti daytoy a sakripisyo, akinayat mo amang kapya kadakam ken ka. Ipaay mo kadi, ada kami amataraunan ti bagikan dara ti anak mo, mapno kami iti nasantuan nga espiritu na, ket agbalin kami amay sa abagi, iti espiritu ken espiritu iti sidong ni Kristo. Pagbalinan na kam kuma ni Kristo, nga agnanayon adaton nga agpaaykan ka, ket pakiragpaten na kami, iti kinagasat nga ipatawid mo. Ken makiranod kami ken nainggasatan na Birhen Maria ni Apo San Jose anatepel unay nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles agraman ni San Francisco Javier. Dagiti apostoles mo dagiti amin asa santos babaen ti panangidawdawat da kada kami ken ka namnamaen mi as itetalek ti di agsarday apan nakatulong mi. Dawatin mi apo taday ti asakripisyo a pagtaudan ti pannakikapyami ken ka degdegan da kuma ti kapya kas panakaisalakan ti ken panangisalakan ti sangalubungan pasengkedam kadmet ti pammati ken ayat ti iglesyam amadamang agdaldalyasat ditoy daga pasengkedam ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlong Arsobispo mi nagiti amin nga obispo papadi diakono ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam dengkem kadmet asia ayat dagiti karkararag dayti a pamilyam iso akinayat mo nga aggigimong ditoy saklang mo ama anadungo ipaay mo kadmet a panangaasim kadagiti amin nga anak mo anasaya-saya ti sadino man adiso ditoy daga ket pagkaykaysaem ida kastamot nga ikakaasim mi dagiti kakabsat mi anatayen ken dagiti amin anakapudno ken kaket pimmo saydan ditoy abiyag. Ipaay mukad nga ayat, tawatem ida iti pagarian, anam namaen mi apakaitipunan mento, ken pakairanudan mento ti agnanayon a gloriam. Gapu ken Kristo nga apo mi, iso apangigapwam amang ted kadagiti amin nga imbag kada kami. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana.
sumakder tayo. Hintay umararaw iti ama, kat lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayan kapya.
parintumen tayo. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karinga may kakanyak, ngamiti may salay nga sa mapaimbagton, to'y kararwak.
Kumakder tayo. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, da kami anapakirid ditoy, abiyag, babaen ti padaya ti anak mo, dawatin mi ken ka, tamaikari to kuma, nga agpinnek ti agnanayon a padayas sa dilangit, gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Agparintumeng tayo.
Ituloy tayo ti agbantay iti nasantuan a sakramento. Nagiti schedules tayo 5 to 6 San Antonio ken Mantanas, 6 to 7 Barangay Dili in Villa Garcia, 7 to 8 Barangay Patiki ken Gabursor, 8 to 9 Barangay Kapariaan ken Kasilagan, 9 to 10 Paratong ken Sibilya, 10 to 12 dagiti convent personnel. Ti schedule tayo into no bigat. Iti oras ti alauna maaramid ti 7 last words. Santo ti panaka ituloy ti panaka nasanton a komunyon. No makita yo apo awan ti bendisyon tatta, awan to pa ti bendisyon no bigat, tintulaeng bendisyon into no Sabado. Day panaka rabi iti Sabado di panaka pabaro ti apoy. Iso nga may sa aliturhiya daytoy apo. Oray nagatindar katatanahan kanto agatindar no bigat kin into no kwan kurang to dayjay nasantuan nga dayjay trido ummo dayjay liturhiya tayo. Itultuloy tayo nga rod ti agpanunot agadurar iti nasantuan a sakramento. Agulimat no agawid tayo agulimat tayo.